Kun makamsaran na Holy Spirit. Kundi kun kumunsad na ha iyo an Espiritu Santo, mapupuno kamo hin gahom ngan magigin mga saksi ko kamo ha Jerusalem, ha bug-os nga Judea ug Samaria, ngan ha bug-os nga kalibutan. Okay. Amen. An siring dida, kung kakunsaran na kamo han gahom, mahimo na kamo nga akon mga saksi. Di ba? Ibig sabihin, mag-witness na ngani, amo na an ira pagkalakat, amo na an ira pagwali. Ha? Makunsaran, kun makunsaran han Holy Spirit. Espiritu Santo, mahimo hira na mga saksi tikang ha Jerusalem, ha Judea, ug Samaria, ug ha bug-os na kalibutan. Kalibutan, o, tanan na kayutaan. Now, kakan-o man natuman an pagkunsar han Espiritu Santo? Buhat Kapitulo 2, bersikulo 1 ngadto ha 4. Han pag-abot han adlaw han Pentecostes, nagkatitirok an ngatanan nga mga magtinuohon ha usa nga dapit. Tigda la nga nagdaguhob tikang hin langit, Ha langit. Hin makusog nga alipuros, ngan nakapuno ini han bug-os nga balay, diin hira nagkakalingkod. 3, ngan nakakita hira hin sugad hin mga dila nga kalayo, hinmungdon ha kada usa nga ha ira. Hinmugdon. 4, napuno hira ngatanan han Espiritu Santo, ngan nagtikang hira pagyakan hin iba nga mga yinaknan. Amen. Sumala han iginpayakan ha ira han Espiritu. O, di ba? Dida na an katumanan. Ha dida nakunsaran na hira han Espiritu Santo, nagyakan hira hin iba-iba na mga pinulongan. Pinulongan na diri naiintindihan hin tawo. Amo ito na diri urusahon, nanigda na kita nagsisimba kita, may-ada mga sugad ito diya. Ibig sabihin, nagios an Espiritu Santo han aton Ginoo. Amen. Iyan, pakabati ini han mga tawo, an mga tawo nagbugal-bugal, ha? Bugal-bugal ha Waray-Waray. Yaang-yaang. Nagyaang-yaang. O, baga naguri in premise. Siring pa ngani nira didi, bersikulo 13, basa bersikulo 13. Kundi an mga magtinuohon, gin-inisan han iba ha ira nga nagsiring, "Mahubog ini nga mga tawo." O, kita, ano, gada? Ginsiring nga mga hubog kuno ini. Mga hubog kuno ira, an mga tawo na nakapalibot ha ira, nipausa, na kay ano sugad man an nahitabo ha ira, ginbugal-bugalan nira, gin-intromission nira na mga hubog hira hin mga bino. Pero dida, bersikulo 14, nagtikang da na dida hi Apostol Pedro, bumuhat hi Apostol Pedro, nagwali na hiya. Han pagwali na ni Apostol Pedro, umabot an time na bersikulo 38, han pagwali na, ano an yakan han kuan, han mga tawo? 37, ayan. Oh. Han pakabati hini nga mga tawo, nabaraka hira hin duro nga nagsiring hira kanda Pedro ngan ha iba nga mga apostoles, "Kabugtoan, ano man an sadang namon pagabuhaton?" Okay, di ba? Han pakabati na nira han pulong, nabaraka hira. Kay ano man nabaraka man hira? Kay ginwalihan nira han pulong an aton Ginoong Jesucristo. Dida na nira ginwali an aton Ginoong Jesucristo. Pakabati nira, nasakitan, nakonsensya nira, mga kasingkasing. Og tumuo hira han aton Ginoo, og nagpakiana hira, "Ano man an amon bubuhaton?" Pagpakiana nira, dida na dayon hi Apostol Pedro nagyakan nga, "Paghinulsol kamo og pabautismo an matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesu-Cristo." An kanay na ngaran? Jesus Christ. Jesu-Cristo, diri naman ngaran Amay, Anak, ngan Espiritu. Kay ano nga, kasugad? Napuno na hira han Holy Spirit. Ay, napuno na hira hin Holy Spirit. Naintindihan na nira na an ngaran han Amay, ngaran ngan Anak, ngan ngaran han Espiritu Santo, amo na dida kan Jesus Christ. Amen. Ha? Ngan labot pa, tikang hini han libro han Buhat, kutob han Book of Revelation, bisan usa, waray naton mababasa ha Biblia na an mga apostoles nagbautismo, duduha ka ngaran, or tulo ka ngalan, ngaran Amay, Anak, ngan Espiritu. Waray. Kundi, ngaran gud la ni Ginoong Jesucristo, kay bisan ha Encyclopedia Britannica, dida naton masi-search naton dida ha Google, basa, isi-search naton iton hiya, an mga bautismo, an mga sinaunang panahon, an ira gud talaga gingagamit is bautismo sa ngalan ni Ginoong Jesu-Cristo. Amen. Kay iton ngaran Amay, Anak, ngan Espiritu, iba pa dida na mga gingamit na ngaran han bautismo, dida na iton hiya gumawas han second century na, harayo na hin duro, tikang pa han panahon han aton Ginoong Jesu-Cristo. Ibig sabihin, hinimo na iton hin tawo. Amen. Diri na giya han Espiritu Santo. Pero kita, nag-a-abide kita or nagtutuman kita sumala han mabasa naton dinhi ha Biblia, na kun ano an bautismo na siyahan na ginwali ni Apostol Pedro, kay an pakiana dida. Pakiana ko, pananglitan na imo, Bro Jason. Pakiana ko imo, kadali la, ha? Okay la, okay la. An pagkaana dida, kay ano hi Apostol Pedro man an una na nagwali mahitungod han kaluwasan? Yan, sir, ano yung idea? Ha, waray. Ikaw, wala, waray. Kay ginsugo man niya naton sa Espiritu. Amen. Wow, well. Ha? Ginsugo iya. Aw, aton basahon. Okay, good. Glory to God. Ha? Adi man an baton. Mateo, Kapitulo 16, bersikulo 18. Mateo 16:18. Sanglit nasiring ako ha imo, ikaw hi Pedro, ngan ha bawbaw hining bato titindugon ko an akon simbahan, ngan diri makakadaog hini nga gahom han kamatayon. 19. Ihatag an susi. Ihahatag ko ha imo an mga yawi han Susi. ginhadian han langit. An imo diri hubaran dinhi ha tuna, diri man liwat hubaran dinhi ha langit. Ngan an imo hubaran dinhi ha tuna, hubaran man liwat didto ha langit. Okay na? Amen, susi. Hin-o an gitagan hin authority hin susi? Para umabri an langit. Para pag-abri ngadto langit. Hin-o? Pedro. Para kita makasulod. Hi Pedro. Hi Pedro, tama siring kanina, brother. Kay ginsugo man ni Espiritu Santo. Amen. Hi Apostol Pedro, an pinakasiyahan nagwali, mahitungod han bautismo, ha ngaran naton Ginoong Jesucristo, kay hiya nag-abri han gingharian ha langit para kita makasulod pinaagi sa bautismo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Sanglit diri urusahon an proclamation niya, an pag-proclaim niya, waray na sumiring na, "Pabautismo kamo han matag usa ha ngaran han Amay, ngaran han Anak, ngaran han Espiritu Santo," o kan kanay pa dida ngaran, kun diri ngaran ni Ginoong Jesu Kristo. Kay dida ha aton iginhatag ha sirong ha langit, waray iba na ngaran, kundi ngaran gud la ni Jesucristo, para kita maluwas. Buhat, Kapitulo 4, bersikulo 12. Ay, mga ngaran nga sarang makatalwas sa aton. Okay, basa. Hiya agian an katalwasan, pinaagi gud la ha iya. Kay ha bug-os nga kalibutan, waray lain nga ngaran an ginhatag han Dios sa mga tawo nga sadang makatalwas sa aton. Oh, sis, ngaran gud la ni Jesus. Waray iba nga ngaran, katalwas. Kan kanila ngaran? Jesus Christ la. Kan Jesus. So kan Jesus gud la ngaran. Amen. An bauti na duha, iba adto. Kay pagbasa na akon Biblia, waray man ako may nabasa nito nagbautismo nga duha an gamit. Ngaran mga apostoles, waray gud may nagbautismo. Nabasahan. Bisan ngani an mga tinun-an ba ni Juan Bautista? Di ba iton mga Baptist man iton? Oh. An mga Baptist, hi Juan Bautista, an iya mga tinun-an, gin-rebaptize, gin-utrohan pagbautismo, kay an ira bautismo, kulang or diri asya. So, ginbautismo nira pag-utro, aton basahon daw, Buhat Kapitulo 19. Tikangon naton didi pagbasa ha. Didi na la. Didi na la kuan, 3. Tikangon naton 3 nga tunan, masiring na la ko nin kutob. Kun sugad, ano man an pagbautismo ha iyo kinaramat? Tinun-an. Nagpakiana hi Pablo nga nagbaton hira nga an bautismo ni Juan. 4, nagsiring hi Pablo, an bautismo ni Juan para adto hadton mga nagbasol han ira mga sala. Ngan ginsiring ni Juan han mga tawo ha Israel nga tumuo hira hin usa nga tiarabot sunod ha iya, nga amo hi Jesus Christ. 5, han pakabati nira hini, ginbautismo nira ha ngaran han Ginoo nga Jesus. Okay. Di ba? Gin-utrohan. Gin-baptize, gin-utrohan. Ano to nga verse? Nga. Kuan. 19 verse 5, an bautismohan han ngaran ni Jesus. Ngaran ni Jesus Christ. Kita, ha? Buhat 19:5. Kan kanay na ngaran gingamit? Jesus Christ. Oh, diri na bisan kan kanay ngaran, ano? Kay, daan na iton an sugo didi ha Lucas, Kapitulo 24, dida naton makikita an 47. Dida pa gud, makaklaro gud naton dida na an kapasayloan la dida han aton mga kasal-anan, ada la dida kan Ginoong Jesucristo. Lucas Kapitulo 24, bersikulo 47. Ngan ha iya ngaran, kinahanglan igwali ha ngatanan nga mga nasod. Tikang ha Jerusalem, an mensahe mahitungod han pagbasol ngan pagpasaylo han mga sala. O, kan kanay ngaran? Pagbasol ngan pagpasaylo han sala. Pagbasol o pagpasaylo, kan kanay ngaran? Ha ngaran ni Jesucristo. May nadugang na ngaran na iba? Ay, ngaran gud la ni Ginoong Jesucristo. Kay, ha dali na pagkaistorya, sumala naton nagintun-an, dida han ngaran naton Ginoong Jesucristo, ada an tinuod na kapasayloan han aton mga sala. An sanglit, an mabautismohan han ngaran naton Ginoong Jesucristo, mapasaylo an iya mga sala. Sumala han ginyakan ni Apostol Pedro na magpabautismo kamo an matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Sala. Kon i-reverse naton, kon baga, diri kita mabautismohan, mapasaylo ba naton sala? Diri. Diri. Kay para man mapasaylo sala. Dapat unta ngani an mga tinun-an ni Juan, kay hi Juan Bautista, iya gud adto tikang ha Ginoo. Pero kay ano, ginbautismohan pa man hira pag-utro? Kay an ira bautismo na nakarawat, diri tama or diri, kulang. Kay an insakto na pagbautismo, ada han bautismo han ngaran han aton Ginoong Jesucristo. Amo iton hiya na matag usa kanato, siring, balikon nakon, an siring na kay ano, mahalaga talaga an pagpabautismo, ha insakto na pamaagi na bautismo, kon nabautismo na kita ha ngaran ni Jesucristo, diri na kita magpabautismo pag-utro. Pero kon waray pa ngani kita mabautismo ha ngaran ni Jesucristo, ha ngaran ni Jesus Christ, gikinahanglan gud naton an pagpabautismo ha ngaran ni Jesucristo, sumala sa pulong sa aton Ginoo, kay para kita makasulod sa gingharian sa langit. Langit. So, an aton Ginoong Jesucristo, except a man be born again of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Now, Amen. Pakiana dida, karuyag ba naton makasulod ha gingharian ha langit? Amen. Di ba? Napabautismo ka naman, Brad Roel. Pero ka nabautismo, Brad Roel? Oo, nabautismo na ini. Otro pa. Oo. Gustong-gusto naton, di ba? Amen. So, ano man an rason na kay ano di naton tumanon? Di ba? Except lang waray naton masabti, pero natuod ako, nagin pasabot ito nan Ginoo an paglaton. Amen. Di ba? So, yana, aton baga, siring,